Kulikonse kumene aliko, Mulungu ali komweko. Ife lathu ndi pemphero. Mzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Lero tikufuna kugawananso mawu a Mulungu pano pa Word Made Flesh, pakati pa nkhani zodetsa nkhawa komanso zosasangalatsa zimene zikumveka kuti ndege imene a vice president athu anakwera yasowa. Ndafuna kuti inu ndi ine tisinkhesinkhe ndi kubwerera kwa Mulungu amene ifeyo timadalira pa moyo wathu. Mawu athu amene tasinkhesinkhe tiyatenga kuchokera pa 2 Akorinto chapter cha 11 kuyambira ndime ya 22 mpakana ndime ya 30. Kodi iwo ndi Ahebri? Inenso. Kodi iwo ndi Aisraeli? Inenso. Kodi iwo ndi ana Abrahamu? Inenso. Kodi iwo ndi atumiki a Khristu? Ndikulankhula ngati wamisala. Ndine mtumiki woposa iwowo. Ndinagwira ntchito kwambiri kopambana iwo. Kawirikawiri ndinali pafupi kufa. Kasanu Ayuda anandikwapula mikwapulo 39. Katatu Aroma anandimenya ndi ndodo. Kamodzi anthu adandiponya miyala. Katatu pa maulendo athu apanyanja chombo chathu chinasweka. Nthawi ina ndidayandama pakati pa nyanja tsiku lathunthu, usana ndi usiku. Pa maulendo anga ochuluka ndinakumana ndi zoopsa za m'mitsinje, zoopsa za chifwamba, zoopsa zochokera kwa Ayuda anzanga ndi zina zochokera kwa akunja. Ndinapeza zoopsa m'mizinda, mthengo ndi pakati pa abale onyenga. Ndinagwira ntchito zolemesa ndipo kawirikawiri sindalawe tulo. Ndinamva njala ndi ludzu, kawirikawiri osaona chakudya, ndipo kusowa zovala ndi kuzizidwa. Kuonjezera pa zonsezi, tsiku ndi tsiku ndimapsinjidwa ndi udindo wa kusamalira mipingo yonse. Ndani ali wofowoka, ine osakhala naye pamodzi mkufowoka kwakeko? Ndani amene anzake anchimwisa, ine osavutika mu mtima? Ngati ndiyenera kunyada, ndidzanyadira kufowoka kwanga. Mulungu Atate Ambuye athu Yesu Khristu, amene tiyenera kumtamanda nthawi zonse, akudziwa kuti sindikunama. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Abale anzanga, zoti kwabwera uthenga kuti ndege imene a vice president anakwera yasowa ndi zimene zakukhumudwitsa anthu ambiri, zimene zaswa mitima ya anthu ambiri. Ndabweretsa mawu awa kuti ndikukumbuseni, ndabweretsa mawu awa kuti inu ndi ine tisinkhesinkhe za Mulungu amene timamtumikira. Chimene tikufuna kupanga pano si zambiri, nongofuna kuti inu ndi ine tiapempherere a vice president, tiapempherere achilima. Pamene tikupemphera, tikupemphera ndi chikhulupiriro kuti Mulungu amene timamtumikira ife ndi Mulungu amene dzina lake ndi Ndilipo, dzina la mwana wake ndi Emmanuel, Mulungu ali nafe, ndipo mzimu wake umakhala ponseponse. Mwakuti pano, monga mmene mawu aja tawerengera, Paulo woyera anayenda m'mavuto ambiri, koma anatulukamo. Akuti nthawi inake anafika kuti ali pa nyanja ndi kuyandama pa nyanja yekha usana ndi usiku, koma Paulo Mulungu anamthandiza ndi kutulukapo. Akuti anakhala payekha pozizira, kuzizidwa. Inuyo mukuziwa mmene kuzizira kumachitikira, kuti mwina uli nzovala zochepa. Koma Mulungu adamuyendesa. Akuti anaona udani kuchokera mbali zosiyanasiyana. Udani wina kuchokera kwa anthu ena azinzake, udani wina kuchokera kwa adani amene. Koma Mulungu anamuyendesa muzonsezo. Ndafuna kuti inu ndine pemphero lathu likhale kuti a vice president athu kulikonse kumene ali iwoko, Mulungu akhale nawo, Mulungu ayang'anire, Mulungu afungatire. Mulungu ali nkuthekera kumene ifeyo singakuzindikire. Ali ndi mapulani amene ngakhale mundima amakhala akuyendabe. Mulungu wathu ndi Mulungu amene amangosowa kuti tinkhulupirire zuwa likuwala, tinkhulupirire zuwa likulowa, tinkhulupirire zuwa likutuluka, tinkhulupirire ngakhale mundima kuti alipompo, ali pakati pathu. Anamuyang'anira Paulo, ndipo Paulo anayenda monsemo ndi chithandizo cha Mulungu. Yosefe anaponyedwapo mchisime, ndipo aliyense ndikumaganiza kuna kuti Yosefe tathana naye. Koma anadabwa nthawi ina kuli njala, kupita kuti akapemphe zokudya ku Igupto, anakampezako Yosefe, anakampeza Yosefe. Kulikonse kumene a vice president ali, ndifuna kuti inu ndine tigwane ndi kuwapempherera. Kaya ali mu nkhalango, Mulungu awayang'anire. Kaya ali pamazi pena pake, Mulungu awayang'anire. Kaya ali pansi pena pake, Mulungu ali konko. Kaya ali kumwamba, Mulungu ali konko. Kulikonse kumene iwo ali, mukumbukire Mulungu ali komweko. Chimenechi chitithandize ife kupemphera molimbika, pozindikira kuti kulikonse kumene aliwoko Mulungu aliko. Tipempherere banja lawo kuti Mulungu alimbise mtima, Mulungu akhale nawo pafupi, Mzimu wake Woyera akhale nawo, ndipo anjelo alonda awo azikhala nawo nthawi zonse. Inunso tiyeni tipereke pemphero lathu kwa Mulungu, pozindikira kuti kulikonse kumene aliko Mulungu ali komweko. Mulungu Atate amphamvu zonse, inu amene mmachirikiza ana anu, ndipo inu amene mplani yanu simulekeza kufunira zabwino mtundu wathu, ndinu amene timakusogozani mu nyimbo ya fuko lathu, ndinu amene timakupembezani dziko lonse lathu lino, zipembedzo zosiyanasiyana, ndinu amene timakukhulupirirani kuti ngakhale pakati pa zoyipa inu mmakhala kuti muli mbali yathu. Tikupempherera a vice president athu kulikonse kumene aliko, tikudziwa Ambuye muli konko. Kaya ali pansi, inu muli konko. Kaya ali pamazi, inu muli konko. Kaya ali pamtunda, inu muli konko. Kaya ali muthengo, inu muli konko. Kaya ali mlengalenga, kaya ali mwamba, inu muli komweko. Ambuye tikupemphani kuti inuyo mwasamalire, mwasamalire monga mmene muziwira, komanso musamalire banja lawo ndi ena onse amene akuvutika mu mtima chifukwa cha zimene zachitikazi. Ife timadalira inu, ndipo timadziwa kuti mwa inu timapeza mtendere ngakhale pa mavuto, timapeza chilimbikiso ngakhale pa mavuto, chifukwa kuti ndi dzina lanu kuti mulipo, ndi dzina lanu Emmanuel, Mulungu ali nafe. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Pamavuto ndimva muti ndilipo, ndilipo, dzina la Mulungu wanga. Ndilipo, dzina la Mulungu wanga. Dzina lanu londilimbisa pamene ndavutika. Ndilipo, ndilipo, dzina la Mulungu wanga. Ndilipo, ndilipo, dzina la Mulungu wanga. Chisamba chilinguyaka moto Mangona mutuma pitoka bulu Mose ya ntuo Mose ya dawopa ndipo nditwanda zikaikiva Adafusa Mulungu kuti kapita kwa Farao Nanifusa kuti Mulungu wake ndiye uti Inikadi chani zazina lanu yino wambuye Wambana muyaka Ukamuuze ndine ndilipo So I